Lugupeetud vaatajad, tänase saate teema on Läänemaa kirikud ja saate külalisteks on Läänemaa kiriku õpetajad ja koguduse juhatuse esimehed. Ja nüüd räägime Kullamaa kirikust. Kullamaa Püha Johannese kirik, tema valmimise aastaks loetakse 1280. Kirik on ehitatud algselt ilma tornita, ilma läänetornita ja ilma altari uue osata. Need uus altar ehitati kiriku ida poole siis 160 aastat tagasi ja sama aastal siis rajati kellatorn. Algselt siis katolik kirik kolme võlviga ja oma mõõtudelt on ta suhteliselt suur, sest on teada ja paljude teadjamate inimeste arvamuse järgi loodi ja ehitati kirikuid kihelkonnas elavate inimeste arvu arvestades. Ja Kullamaa kihelkond on suur. Kullamaa kihelkonnas oli 14 mõisat ja selle kiriku nii-öelda koori võlviku all on siis 14 Kullamaa kihelkonna mõisade krüptid. Siia maeti kuni Katariina teise korralduseni, kes keelas siis kirikuse matmise ära. Kullamaa kirikus on mõned väga vanad esemed. Vanimaid esemeid on meie ristimisvaagen, ristimisnõu, mis on aastast 1624. Ja seal on sajandeid ristitud Kullamaa lapsi. Ja see toimib tänaseni. Seda võib lähemalt isegi vaadata, seal on võimalus kaaneradest. See on tamme puust ja sees siis see veeanum on metalliga kaetud. Teine väga vana ese meie kirikus on jututool, ehk siis kantsel. See on aastast 1624. Ja tema kuju on võib-olla selline tagasihoidlik ja küllaltki sale, nii et mõned arvavad, et Kullamaa pastorid on olnud kõik saledad mehed. Ja siin on muidugi kaunistused, siin on apostlite kujud, mis on halvasti nähtavad hetkel, sest need vajavad restaureerimist. Kolmas väga vana ese on rahapakk. See asub seal ukse kõrval. See on aastast 1639 ja siis kirikul oli sotsiaalhoolekande kohustus ja sena koguti siis vaestele inimestele raha ja pärast jaotati seda. Kullamaa kirik on Eesti kirjakeele kultuuriloos oluline paik. Siinsed pastorid on olnud küllaltki olulised mehed Eesti kirjakeele arenguloos. Kõige esimene ja vanim Eesti kirjakeele loo tähtsuse juures on siis nii nimetatud Kullamaa vakuraamat, mida alustas Kullamaa õpetaja Johan Leelov, see on siis aastast 1524. Ja see on tänaseni säilinud käsikiri, milles on siis eesti keeles kirjutatud lauseid. On olemas varem kirjutatud eestikeelseid asju, aga nad on hävinud, et see Kullamaa vakuraamat on alles ja see säilitatakse Tallinna linna arhiivis. Järgmine oluline mees, kes tuli Kullamaale pastoriks, oli Heinrich Köösekken. See mees töötas 40 aastat Kullamaal, siia taga suri ja siia kirikusse on taga maetud. Seal oli pastorite krüpt. Kui esimene eesti kirjakeele grammatika kirjutati Heinrich Stahli poolt 1637, siis teine grammatika on kirjutatud Heinrich Köösekkeni poolt. Kui Stahli grammatika oli 110 lehekülge, siis Köösekkeni grammatika oli 670 lehekülge.
Nii et oluline vahe, seal on siis kirjas juba Eesti mustendid ja vanasõnad ja paljud sellised olulised uudistused. Köösekene oli nii auväärtne pastor ja keelemees, et tema auks on pandud siia see Kolkata grupp. See on siis kiriku arhitektuuriliselt, seda räägitakse, siis see on nagu võidukaar, et selle koori võlviku ja siis selle teise võlviku vahel on nagu võidukaar, et see on Kolkata grupp, see on Köösekene auks. Ja see on pandud tema matuse päeval, 1682 on see siia ülesse pandud. Ja teine Köösekene auks Kullamaa kirikusse üles pandud asi on siis tema perekonna epitaaf. See on samal päeval pandud, kui tema maeti siia Kullamaa kirikusse. Nüüd kolmas Eesti kirjakeele arendaja ja ütleme kirjakeele loomise ja tegevuse juures oli oluline Kullamaa pastor Heinrich Kutzleff. Ta oli samuti ligi 40 aastat Kullamaal pastoriks ja ta on ka maetud siia Kullamaa kirikusse. See oli mees, kes siis oli Uue Testamendi väljaandja ja suur töömees piiblitõlke komissionis. Nii et kui sellest rääkida, siis paljud arvavad, et Anton Torhelle oli üks väljapaistev piibli väljatuo ja eestikeelse piibli väljatuo, aga see Heinrich Kutzleff oli üks väga suur töömees, oli väga tugev eesti kirjakeele mees. Siin on veel on pastoreid, kellel on eesti kirjakeelega ja eesti ütleme kirjandusega seotud inimesi. See on Wilhelm Kentmann. See on sellest kuulsatest Kentmanni sugupuust. Ta toimetas siin kirikulehte, seda pühapäeva lehte ja ta on kirjutanud mitmeid raamatid, vaimuliku sisuga raamatid. Nii. Nüüd on siis järg selleni, et meie uus altar, mis ütleme suhteliselt uus, 160 aastat tagasi rajati senna, see altari pilt on maalitud Karl Sigismund Walteri poolt ja ostetud siis kogudusele. Ja teine niisugune uus ja Eesti kultuuriga seotud ese või pill on siis meie kuulus orel, mis ehitati ja sai valmis 1854 ja see on meister oli Karl August Danton. Danton oli oma perega ja isaga tulnud Saksamaalt Eestisse ja ta on Haapsalus sündinud mees, aga nende pere elulugu on põnev, sest nad põlnevad prantslastest, Danton on nende päris perenimi ja nad olid hugenotid ja hugenotid teatavasti põgenesid. Seal oli neid, oli selline olukord ja nad põgenesid Saksamaale ja Saksamaalt siis see perekond liikus edasi. Pill on haruldane, sellepärast, et see on kantud Põhja-Euroopa orelite kataloogi. Oma haruldase hääle poolest, seda hinnatakse väga kõrgelt, see on väga korras, hoolitsetud, hoitud. Ja muidugi Eesti kultuuriloos on siis oluline mees, kes on elanud oma noorpõlve Kullamaal ja siin on ta koolis käinud ja siit on ta konservatooriumisse läinud Peterburinis Rudolf Tobias. Ja Rudolf Tobias on siis mänginud selle pillil siis kümneid ja sadu tundi võib öelda. Nüüd Kullamaa kirikus on üks väga kõrgest soost daam maetud. Ma räägin selle ka. Siia on maetud väga kõrgest soost daam. See on Württembergi printsess. Auguste Karoliina Friederike Luise von Württemberg. Tema põlnevus on selline, et tema isa perekonna liin on kõik preisi kuningad. Seal tuleb Friedrich Suur ja võt niisugus nimed. Emapoolne liin on kõik inglise kuningad. Et selle taami onu, ehk siis ema vend oli Georg või George kolmas inglise kuningas ja kogu see põlnevus. Selle taamiga on seotud palju legende, igasuguseid väljamõeldisi ja tihti peale on kahju sellest, et räägitakse ühest mingi skandaalsest loost lihtsalt. Aga see taami, tema tegelik elukäik ja tema perekond, see on niivõrd huvitav, et selle
sellest, noh, ma räägin paar sõna. Ta põlneb ja ta sündis Braunschweigis. Braunschweig oli väike hertsogi riik ja tema isa oli selle valitseja. Selle daami isa oli Preisi ja Austria vägede ülemjuhataja ja väga edumeelne omal alal. Aga Braunschweig on tollel ajal, see on aasta 1760, oli tollel ajal Euroopas üks kultuurikeskuseid. Seal oli maailma suurim raamatukogu. Ja üks huvitav näide on see, et kui te lähete Saksamaale ja lähete Ludwigsburgi lossi, kus on siis printsessi paraadportree, sest ta abielu kaudu sai Württembergiks. Ja seal on näha sellel daamil käes raamalt. Et kui kunstiteadlased vaatavad seda, siis nad neid märke lugedes saavad kohe aru, et see on märk, et peeti lugu kirjandusest, kultuurist. Braunschweigis on muuses üks vanim sümfooniorkester maailmas ja töötab tänaseni. Printsessi poja, tütar, abielus Paul esimesega, Vene keisar Paul esimese pojaga. Ja tuli Peterburg elama ja see printsessi poja tütar Jelena Pavlovna oli Vene muusikaühingu asutaja liige ja patroon. Peterburi konservatooriumi asutaja ja patroon. No, mis saab veel ilusam olla? Ja mina kui trompetimängija, ma räägin teile veel ühe loo. Braunschweigist, selle sama Jelena Pavlovna kutsel, saabus Peterburgi Euroopaks parimaid noori kornet ja trompeti virtuoose Wilhelm Wurm, kes rajas Peterburgi trompeti koolkonna. See on üks maailma üks tunnustatumaid trompeti koolkonda ja Peterburgi on seda. Et Kullamma käsikiri siis aastast 1524, mille alustas siis kirjutamist Johann Lelov, Kullamma kirikuõpetaja. Seal on paver, mis on käsikirjaliselt märgitud siis kohalike külade nimed, inimeste nimed, selline arveraamat. Ja kõige lõpus on kirjutatud eesti keeles kolm palvet, eesti kirjakeeles, käsitsi keeles. Ja see on huvitav lugu, et selle avastas alles hiljuti Taani päritelu, kui Eesti ajaloolane töötas Eestis enamus aja, Paul Johansen. Ja see on selline põnev leid. Ja selle digitaalkoopia on meil Kullamaal olemas, aga siis originaal on Tallinna linnaarhiivis ja nüüd on ta restaureeritud. Ja nüüd vist teadaolevalt mingil ajal ta ilmub ka vaksiimin uues väljaandes nii-öelda tõlkes. Ja meil on siis teine üks kuulus legend siin kirikuaias. Et see on siis üks ratasrist, kivi ratasrist, kus on 1521 pealekirjutatud aastaarv ja alla kirjutatud Sit, Gott, Mats. Selle Matsi risti juures on tähelepanu see, et ühtegi sellist ajaloolist dokumenti selle ärasmehe või talumehe kohta ei ole. See on kõik oletatav ja seda kirja on nüüd uurinud ülikooli keeleteadlased ja on leidnud, et see võib olla Lääne-Rootsi räänemuldes, et siin noh, kot nagu mats, et kot nagu jumal ja et siin puhkab jumala rahus mats. See on kõik oletatav. Aga muidugi ta on tähelepanuväärne, ta kõlab eesti keeles, noh, sita koti mats. Et see on selline, noh, paneb muigama ja vaad kui huvitav.